Хакасияда тоғызын пастапчатхан фермерге хабазығ хазна программазы чахсы тоғынча. Ол программа пастыра наа ла тоғынып пастапчатхан фермерлерге крестьян-фермер хоныхтарын тӧстирге паза тилідерге чахсы оңдай пирче. Пирілчеткен аал хониинда істенерге сағынчатхан чииттер хазна полызиин алар марығда ӧткін араласчалар. Пӱӱнгі кӧзідібістің матыры Асхыс аймаандағы Илимор аалның чуртағҷызы Василий Боргояков. Ол 2015 чылда хазна программазында аралазып, грант утып алған. Пансионда 11 класс тоосхам. Анаң ХГУ-за трудовикке кір полғам. Анаң 13 чылда тоосхам. Анаң тоосханда армияа парғам. 13-14 чылда анаң килгем. По профессии тоғыс таппаам, мин нимезе чӧргем. Управление образования Асхыста. Пока чё кирек чоғыллар. Школаларда чӧргем тоже, тоғыс таппин, анаң пір чыл анда-мында тоғынчар, анаң сағынғам. Іҷем предлагать полған фермерге грантха парарға. Пастап хынмаам мин, сидік полар тіп. Анаң соонаң Диманаң чоохтасхам, ол 14 чылда как раз грант алған полған. Анаң хада чоохтас, сидік ниме чоғыл тіпче анда. Прай чоохтап пирген, анаң 15 чылда кірібіскем грантха. Сидіксіністер тоже полған, документтер тееріп, анаң чирлер оформлять полып, ӱрге парысхан, бизнес-план пазып. Пастап ирт полбаам мин, часхызын пастағызын алғаннар. Кемнің-де бизнес-план хомай полған, кемнің-де анда хайдағ-да документтер читпинчеткен, оларны ікінҷі заход чайғызын итіскеннер. Аалда полғам мин, вот. Иртен звонить полчалар. Індіг-індіг документ ағыл киле, грант ӱтіп алдыр тіп. Грант миллион чарым и единовременная помощь 250 муң. Ағаа мин машина алғам, грузопассажирский. Чайғызын августта ахча сӱре пиргеннер счётха, анаң техника миллионға алғам. Трактор алғам, тырбас, косилка, трактор куннығ. Миллион почти ол парған. И 500-ке маллар алғам. Пуға алғам племенной герефорд. И 15 хазыр алғам. Хазна полызии олаңай ла пирілбинче, ол аал хониина тиліс ағыларға кирек. 2-3 чыл аразына мал санын ӧскіріп, хайдағ-да чидіглер поларға кирек. Ам вроде как кӧмес пар прибыль. А піди пастағы чыллар хорадығ ла полған. Минің КРС же, крупнорогатый скот, анда ол пока ӧс полар. Пір чыл чарым, 2 чыл даже парча. Пока аны ӧскір полазың, от тоғынарға надо азырирға аны. То анда ахча хоратча. Пӱӱнгі кӱнге мал пазын хос полдарға? Кӧместең хосчам, ам 20-ҷе пар. Чон маллардаң, топ-чон маллардаң. И молодняктар. А сірер хайди ол итке парчатхан малларны айғасчазар ба алай ба сӱттең? Итке парчатхан. Мал сағарға тоже анда кізі кирек или оборудование кирек, сидік тоже. А итке хайди-да, мин сағынчам, ниик арах олар. Чазыда чӧрчелер, оттап чӧрчелер. Мин чазыда маллар кӧрерге чӧрчем. Анда пірее маллары пызоларын мыш албинча, азырабинча, хомай азырапча. Пірее ағырығлар сых килче, оларны кӧрерге чӧрчем. Кӱскӱзін хазаазар кир салчабыс. Хазаада хыстапчабыс. Анаң часхызынға читіре хазаада турчалар олар. А чайғызын сапчам малларны. Пызолар ибде полча. И малларны иртен сығарчазың, пызоларын чар салчазың, оларны отдельно сығарчазың, анаң иирде ағыл сап алчазың. Тіріге сатчазар ба алай ба соғып, мал идін хайда итчезер? Хайди килзер, пірееде тіріге, пірееде итке. Но в основном сельхозрыноксар ал чӧрчем, ярмаркаларға чӧрчем. Мында алды киліп, Миндибеков сап парчалар тіріге. Оларға сдавать полчам. Но герефордтарны тіріге сатхам піреелерін. Кізілер, мал тудығ сағынчатхан кізілер алчалар. Хысхызын сатхам. Ну, в основном итке. Чайғызын посха садығға сидік, анда холодильник ниме кирек. сельхозрынокса сдавать ползам. Как бы ахчазы сразу, и надо запчастьтер аларға, солярка аларға ахча кирек. Надо, чтоб сразу ахча прай полған же. А кӧмес ахчадаң сатсаң, анда пір 2-3 кӱн садарға кирек, чтоб прай сат поларға. А 2-3 кӱн анда городта поларға тоже сидік. Ибде итчең ниме кӧп же. Грант алған фермерлерге ӧӧні ахчаны бизнес-план хоостыра хорадары. Аннаңар фермерлер грант алған соонаң аны хоратханнаңар паза тиліс хайди парчатханнаңар сан пиріс итчелер. Пусха можно ӱгреніп, чиит кізі табырах ӱгренче же. Тоже килгем отчёттар идерге. Меге пастап объяснять полбааннар. Ну, че син пастап килдің, мин сиге ит пирем. Позы ол прай ит пирген, объяснять таа полбаан. Аның соонаң килгем, уже ол кізі алыс партыр, пасха кізі. Хайди итчезің, че? Мин чім бухгалтерлерге итчем. Мынға че позың итпинчезің? Мин чім, меге пірдеезі чоохтап пирбинче. Че, че мин сиге чоохтап пирем. А мин киліп одырып алды, сол меге прай чоохтап пирді, хайди идерге, компьютер пар, вот, че пар, тіпчем. Вот, піди, піди идезің. Хайди санирға прай кӧзіт пирген, ам позым итчем ол отчёттарны прай. Ол квартальный отчёт, анда позың итстің, компьютердең сығарып алдың, печать сабыстың, хол салыстың, пирістің. Ол сыныхтабысты прай орта, и всё. Ну, гранттың чылда ікі хати иділче. Полугодие полча. 1 июльға, 10 июльға и 10 январьға читіре. Малларның отчёт каждый ай, анаң квартальный и годовой полча. Ну, пірееде пол парча, что ибде тимнеп ал, ос чизің андар. Хол салып чизің, печать. Пол парча, что асхы сари чӧрерге киліс парча. Киректер анда пол парча, что магазин пар килерге кирек, пірее ниме ал килерге кирек, больница пар килерге кирек. Палалар анда медосмотр, анда кип-азах аларға пол парча, что асхы сари чӧрче суда. Прай ниме ипти парарына Василийге туған-чағыннары, хада тӧреен харындас-пиҷелері чахсы хабасчалар. Кӱстеніп тоғынчабыс. Вроде как, ну, килісче, тоғыс парча. Андағ тың сидік нимелер вроде андағ чоғыл. Хада тоғынып, кӱстеніп итчебіс. Аның алдында даже грант тутхан соонаң пресс чох полған. И чирлер андағ чох полған. Ол сапчаң. Холдаң сапчаңзыс. Туңмаларым полысхан, пиҷелерім, абам, іҷем. Холдаң сап, от кӧп тоғын полбас, читпеен, ол хысхы чозын полған. Анда даа от асхынах полған и от аарлығ полған. Рулон 3000 азыра полған. Анда от алып, тоже илееде ахча хорап парған анаң. Пресс аларға сағынып, пресс аларға сағынып, пресстең ниик тоғынарға, абамнаң хада иккелең тоғынчабыс. Мин саптыр, в общем, ол прессовать полча. Как бы пасха кізі кирек чоғыл, рабочийлер. И тартарға иккелең тартчабыс, иккелең прессовать пол. Пір чӧптіг тудынчатхан улуғ сӧбіре киректерін кӧмес тее полза алғыдып аларға харасчалар. Азахха ам даа пик турғалахта полған на хорадығға парчатхан ахча санға алылча. Аннаңар парыс алар хоза оңдайлар кӧрерге килісче. Оңдай пістің пар полча, сӱт тамағыннаң айғазып, сӱт тамағын садарға. Вот, справкалар итер полза, оңдай пар полча. Вот только рынок сбыта чох пол парча пістің. Итчең чирібіс чох пол парча. Піс пылтыр Мендебековха сдавать полғабыс, тик, 70, пастап 80 целковыйдаң, тип полчабыс. А паза за піди ярмарка, рынокка чӧрзер, анда тоже каждый продавецтің постарының покупательлері полча. А піс удаа чӧрбинчең кізілернің андағ покупательлер чоғыл. Итті тоже пар сдавать ла полыбысчабыс піс. А анаң хада кӧндіре турарға ибдегі тоғыс тоже иділбин парча анаң. Пастағы чыл парча, что парыс чоғыл анаң. Но мынаң мындар парыс полар сағынчам мин анаң. Маллар ӧскірзе ле. От чахсы ползын, от ӧспезе, тоже киліспинче пістің. Чахсы техника аларға итсе, ол миллион чарым пірдее читпинче. Маллар хоза аларға кирек. Пірдее читіспинче ол. Чӧптердең полысчабыс, ахчадаң пірееде пол парча, что ахча кирек. Нимедең, маллардаң айғасчабыс. Апчағым хысхы тооза малдаң хада, хададаң хада полчалар. Ну, піди кӧргенде килісче аның. Ол малды кічігдең сығара мал соонда чӧрген кізі, мал оңдайын пілче ол. Піди сағынза, узарадарға кирек ох. Маллар ӧскірерге кирек, а паза хайди чуртир. Боргояковтар тоғысха кӱлӱк, кӱстенҷік ирепчі, мал-хус тудып, ӱҷек-таман ӧскіріп чуртапчалар. Василийге пабазы Григорий Степанович паза іҷезі Эльмира Михайловна пик чӧлек полчалар. Пис пала, ікі хыс, ӱс оол. Пір ӧскірчеткен палабыс пар. Апчағымның племянницазы полча, туңмазының хызы. Аңаҷахтаң сығара ӧскір парыбысхабыс аны, ниме, ну, порок сердцалығ полған, Красноярскта операция иттіргебіс. Іди чуртап парчабыс. Ам операция соонаң чахсы пол парған, ол ам подготовкаға чӧрді пӱӱл школазар алдыра. Школазар хынып чӧрче ол. Мында аалда Василий ле олғаннар хада чуртапча, я? Я, пока ол кічіг ӱгренче пістің сварщикке, ам даа пір чыл. Пір олғам контрактнаң парыбысты. А кічиин сірер аалда чуртазын тіп сағынчазар? Ну, ол андағ сварщик тоғысха ӱгренче, тоғысха даа килізер. Ну, хынза, чуртир аалда, хынмаза, городсар парғай. А Василий сірернің аалда фермер полып тоғынча, сірер ӧрінчезер бе олғаннар сірернің хада мында чуртапчатханына паза фермер полчатханына? Уғаа ӧрінчебіс. Ол же пістің, хайди тигі, опорабыс полча. Хозяйство тударға піске полысча, удур-тӧдір дее полысчабыс. Піс ағаа, ол піске. Эльмира Михайловна аалдағы имнег туразында санитарка полып 30 азыра чыл істен салған. Ам даа ол тоғынча. Пабазы Георгий Степанович механизатор полған. Техниканы чахсы пілчеткен кізі тыхтағ тоғыстарны прай позы итче. Чайғы пасталзох, ӧӧн сағысырас хысха малларға от читкіҷе пилетеп алары полча. Хоза от тоғынҷаң техника алып алғанда, от пилетир оңдайлар кӧрледе нииктел парғаннар. Пӱӱнгі кӱнге прай техникаларын от тоғызына тимнеп салғаннар. 16 чылда тоғынып, пресс ниме алып, уже ниик арах пол парысхан. Ам покос, от сеять поларға сағыс, чтоб от мағат ӧскен. Сағыстар кӧп, аны-мыны идерге. Ахча тоже кирек. Ам чир ещё оформлять полза, аны сидінерге кирек. Материалға ахча тоже кирек. Тура ремонт итчем. Минің іҷемнің, абамның пайлар полған, совхозта тоғынғаннар. Абамның туңмазының ӱс пай алып алғам мин, мына аал хыринда, огород пазында ла сидін ӧскебіс. Ам пу чыл абамның аҷазының пайын иттіріп алдым. И абамның абазының пай, аны ам тоже иттірчем. Тоже ахча кирек аны межевать поларға, аны иттірчем. Ну, чирлер ам халбаан даа, мында прай уже алығлап алтырлар кізілер. Ну, а в основном ам пастбищеға ла чирлер халтыр. Покосха чир кӧп кирек, ну, от хомай ӧсче. Чирді удобрять поларға кирек, обрабатывать, сеяться. Пу чыл сеяться поларға сағынғам, а ахчадаң киліспин парған. Сидін тутысханда от мағат арах ӧс килген. Ам сидін тастында, піди кӧрзең, от таа чоғыл. Сидін істінде хоть кӧмес тее ӧсче. Тігі чыл пресс, кредит алып, пресс алғам. От тоғын молғабыс чидер иді, мағат хыста парысхабыс. Часхызын от халған, от чох, кізілер сураннар, сатхабыс от. А тігі чыл ізіглер полып, от тоже ӧспеен. Соонаң на уже августта от ӧс килген, а августта уже сезон как бы тоозылча. Анда уже витаминнер халбинча оттаң. Июльда пастаза, августха читіре уже, как бы в середине августа уже тохтатчазың покос. Амды почти сентябрьға читіре чит пиргебіс. Фермерлер мал ахчазын алчалар, но минің маллар читпинче пока, анда 20 азыр поларға кирек. Пу чыл ам сағынчам читір поларға, чтоб мал ахчазын аларға. А нимелер, субсидиялар ам хыялыбыстырлар, пирілбинче субсидиялар. Там солярка аларға, ниме, как малое село, абам-іҷем ахча алчалар ол маллар тутчаң ӱчӱн. Олар полысчалар, запчастьтер, солярка ниме алып пирчелер ол ахчадаң. Мал тоғызы аар тоғыс. малны даа ой нимес ӧскіріп аларға. Аннаңар чиит кізее кӧп ниме ӱгреніп одырарға, пілізін алғыдарға килісче. Василий позы пілбинчеткен сурығлар хоостыра Ӱс Чул паза Илимор ааллардағы фермерлерзер удаа айланча. Та ӱгредіг андағ тігі чыл чоохтанар ХГУ-да полар, что чиит фермерлерге анда хайдағ-да курстар полар. Пазын хоза, паза сағбаҷаң. Абди в основном фермерлердең чоохтас, анда аалдағы чуртазың, мал тутчаң кізілердең. Олар советтер пирчелер. Ікі кізі фермер. Родион улуғ кізі уже. 40 час азыр полар. Ими. Ну, аның андағ ох трактор, как минің, но ол алған аны 13 чылда, что ли. Ну, пірее ниме полза, советоваться полып анда. Хайда запчастьтер аларға, хайдазын хайди тыхтирға, чоохтазып. Ну, аалдағылар удур-тӧдір полысчабыс, піди. Аның, может, пірее ниме полып парар. Ағаа полыс пирчезің, может, аның тракторы анда. Аалда иргі тракторлар. Тырлы даа сӱртіп пирерге сурынчалар, тырлы пирчем. Ну, меге пірее ниме кирек полза, тоже олардаң сурынчам. Удур-тӧдір полысчабыс. Аалда ынағ чуртапчабыс піди. Удур-тӧдір полызып. Дмитрий Владимирович тоже грант алған, ол 14 чылда, анаң хада чоохтас, хайди от тоғыннарын, хайдағ техника аларын анда. Ну, чоохтасчабыс піди, тузалығ советтер пирчелер. Ниме хайди идерге. Малларны пірее ниме полза, ветеринарларға звонить полып сурап алчам, хайди имнирге, ниме идерге. Абам, іҷемнең, олар маллардаң айғасчаң кізілер, пілчелер. Олардаң сурап. Наа ла тоғынчатхан фермерлерге прай федеральнай паза республика бюджеттерінең ахча позыдылча. Хоза программалар тоғынча. Хазна полызиинаң ідӧк фермерлернің чурт оңдайларын иптиріне пір хати тӧлелчеткен полызығ кірче. Василий андағ оңдайнаң тузаланып, тура садызып алған. Ахчанаң сидіксіністер полчатханнаңар тыхтағ тоғыстарын ол прай позы итче. Анда программа пар. На строительство тураға пирчелер или на покупку. Ол грант алған соонаң мин аны истіп полғам анда. Ну, тоже фермерлерге, чиит сӧбірелер анда. Фермерлер. Анаң аны парып сурам. 16 чылда парғам мин Асхыссар. Аны сурап, анда 30% позың ни поларға кирек. И 70% хазна пирче. Аны піс ӱзӧлең полғабыс. Ипчім и палам ӱзӧлең. Санап пиргеннер, ахча ол времяда чох полған, 30%. Основное полған чир, разрешение на строительство и ахча. Тура минің прабабушкамның, аның іҷемнің чоохтас ол чирді, іҷем позынға иттірт алған. Аның по наследству иттірт полған ол аны, анаң меге подарственный, меге оформили. Аның ікінҷі палазы тӧреен материнский капиталдаң как раз анда 30%-ха кӧмес читпинчеткен, счётха ахча салып, справка алып, ол документтер чыып, сдавать пол салғам, ам очередьте турчабыс. Ну, Асхыста суранда 10-ҷы полазар тееннер. А чылда пір сӧбіреге пирче осхастар. Тоже пілбес аны хаҷан полар. Аны сахтап кӧрербіс. Ам разрешение на строительство алып, тура пӱдірерге ағас аларға сағынчам. Документтер сдавать пол салғам, ам звонить полып чоохтазарға кирек. Хайди аны иттірерге. Аҷам Пирік Чӧлде чуртапча. Анаң чоохтас сығдыратып, ол тимір чолда тоғынча. Анаң чоохтас, ол меге анда сурап пиріп, кичее киліп парған анда. Иди, иди, хайди идерге кирек че. Анаң чоохтас, ну, звонить полып чоохтазың, че, анаң меге позвонишь. Мин че сеге пилорамщиктер анда тап пирем, тіпче. Ну, полыс пирер тоже анда ағас сығарарға, чтоб готовый брус уже полған. Ам аны тоже сағынып иттірерге кирек. Хысхызынаң сығара пастаам анда ремонт итіп. Иргі штукатурказын худырып, хыйа алып, ам наа чылып штукатурить итчем, кӧзенектер турғыс салғам. Штукатурка, пес, наа пес алтырт полғам. Ам штукатурить полып, полларын алыстырып, анда сиден тодызарға кирек, тоже материал кирек ағаа. Таштыптағыларға звонить полғам, материал чоғыл тіпчелер ам. Тайғаза кирбинчелер тіпчелер, ағас чоғыл пока. Студент полғанда хада ӱгренчеткен ол аҷазы, стройкада тоғынчатхан. Анаң второй курста ӱгренчеткенде ол тоғынарға парысхан, читіре ӱгренмин. Анаң третий, четвёртый, пятый курстарда анаң хада тоғын, ну, калымнар чӧр, анда тоғын ӱгреніп алғам. Анаң сурап алчам, ниме хайди идерге, ол чоохтапча. Хайдағ нименең хайди идерге. Анаң чоохтас аалдағылар. Ну, пӱдірчең кізілер парлар. Кӧрчелер анда мині тоғынчам, кір парчалар, пахлап парчалар, ниме хайди итчең. Аны піди идерге советтер пирчелер. Пірее пос пирчелер идерге анда. Пес салтырт полғам. Улуғ кізілер анда піди, піди идерге кирек тіп чоохтап пирчелер. Интернеттең кӧріп алчам, хайди идерге. Сағыс покосха кіргенҷе. Июль, 10 число тустарына читіре июльда покос пасталса, анда маң чох пар сығар уже. Сӧбірезінең ол іҷе-пабазынаң хада чуртапча. Ипчізі Татьяна Василийге прай саринаң хабазарға кӱстенче. Піс Василийдең хада 13 чылдаң хада, пеер килгес, мында чуртапчабыс. Аалда хайди мағат, прай ниме пусти же, и огород піс, ниме ӧскірчебіс. И суғ чағын, и прай ниме чағын же. Но машиналығ мин позым чӧрчем, Асхыссар, Абаканзар кирек полза. Ікі пала минің, Даша, Саша. Палам садиксер ал чӧрчебіс, трудный час. Анаң андар анда чуртирбыс. Халас мында. Аалда тоғыс тілирге, тоғынарға. Сидік ниме чоғыл, кажется. Поддержка парды. Вообще мағат мама полза, саңай піди. Ну, а мағат поддержка мында, пу грант ут полғанда малларны кӧрерге, ӧскірерге. Илимор аал мал-хус ӧскірерге килістіре чир полча. Чиит сӧбірелер тӧреен-ӧскен чирлерінзер айланчатханда, аалның таңдағы кӱні пар. Хайдағ даа тоғыста чалтырама чидіглерге читер ӱчӱн кӧстегліг килістіре оңдайлар тӧстирге кирек. Мал киреенде мал садинаң алай иттең, сӱттең чахсы парыс идерге сағынчатханнарға маңат порода маллар тударға кирек. Аннаңар азахха наа ла турчатхан аал хонии киреенде пастағы халығлар итчеткен оолның мынаң мындар идер сағыстар кӧп. Пастап тура пӱдіріп аларға сағыс минің. Аның уже пасхазы парар. Аны кӧрінер хайди. Может, пірее сидіксін турлар, может, солярка чоғарлығ полар, запчастьтар. Сағыстар полча, что хутор пӱдіріп аларға, анаң, может, семейныйға парарға. Пу, в основном, аалда халарға сағыстар. Аны тоже семьянаң чоохтазарға кирек же, хайди поларға. Ипчім, может, тоғыс табылар. Анаң тоже кӧрінер хайди. Піди сағынғанда, пӱзӱн тоғыс ит салғанда тикке парбазын. Анаң андар, ам нимелер, страховой взностар ӧсче, пенсионныйзар. Мин пастап полғанда, 20 муңа читпинчеткен, ам уже почти 30 муң. И каждый чыл ӧзіртеннер ам. Ирткен чылда 28 муң тӧлеем, ам уже 32 пол парар тіпчелер. Может, ещё даже больше пол парар. А ол ахчаны тӧлирге тоже сидіксі. Полча сағыстар, хойлар, может, тударға анда или аттар. А тоже чирлер мында прай алығлап салғаннар, может, прайзы тоже сидінібізерлер, оларды хайда-да тударға надо. Оларды хадарҷаң кізі кирек. А син и хадарға, и от тоғынарға хайди чалғысхан. Ну, даже иккелең піс от тоғынчабыс. Ол малларды кӧрерге кирек. Мин покос соонаң иирде пас пар килчем, иртен пахлап салчабыс. А целый день олар от чӧрчелер. Оларды тоже кізі кӧрерге кирек. А пастух, аалда пастух чоғыл. Хадарға пірдеезі хынминча. Ам чон тоғынарға арғас ол партыр. Тоғынарға хынминчалар. Пір-ікі кӱн тоғынмасчалар, чіт парчалар. Ахча алып. Кізі же пасха кізінің нимезін кӧрбес же. Хайди кізі, ну, тоғынча ол. Аның определённое время мына. Мин пӱзӱн тоғыныстым, всё, минің рабочий кӱн тоозыл парды. А синің анда ниме хайди полча, минің кирегім чоғыл. А мал ол тіріг ниме, аны кӧрерге кирек. Пӱӱнгі кӱнде хазна чииттерге чахсы хабасчатханда, анаң тузалан халарға паза пос киреен азарға хорыхпасха кирек. Тоғынарға сағынчаң кізі тоғынар ол, хайда даа. Сағынчазың мынаң айғазарға, айғас, ноға кем сиге пирбинче. Ну, и тем более грант пар. Ол грантты айландырарға кирек чоғыл аны. Ну, рабочийлер анда ал пол. Сурапчалар чииттер. Ну, таныстар. Хайди анда. Ну, тіпчем, с нуля, тіпчем, сидік. Если синің пірдее ниме чоғыл, то, и если син чалғысханзың, то син кӧдіріп полбассың. Пу син кізілер кирек. Та если синің анда уже пар хайдағ-да начальный капитал, я, маллар пар, допустим, да чирлер пар, то можно анда уже. И айғасчазың, пілчезің ол ниме, ноға араласпасха. Можно. Ну, гранттар ӧсче, андағ же и ценазы ӧсче техниканың. Ну, грант алдында, допустим, тракторлар турған анда 700, 600, я. Грант пол килген, олар уже миллион азыра турчалар. Нам піс салчаңда 1,5 миллион полған ол. Считай, наа трактор, чоон тракторға ла 1 200 000 000, 1 300 000 турча. Ахча андар ла парча. Ам 3 миллион турған, ам ценалар ӧсчең ох полар. Пастап сидік. Ну, минің ам ӱзінҷі чыл парча. Как бы всё равно минің хорадығлар парча. Ну, сағынчам, соонаң уже, как бы, уже оправдает ол нимені. Тоғынарға сағынчаң кізі хайда даа тоғынар. Ну, хоть аалда, хоть городта. Главное, сағыс кирек тоғынҷаң. Сағын тоғынарға сағынчаң, тоғынарзың. Холлар тӱзірбин тоғынарға кирек, пас тӱзірбин. Сағынған сағыстарны толдырарға кирек. Пірее ниме пілбинчезің, улуғлардаң сурап ал, или кем ол айғасча нимедең сурап ал. Ну, кізі кізее полысча же всё равно. Василий Боргояков чиит тее полза, прай кӧңнінең хынчатхан киреенең айғасча, аннаңар ізенчебіс. Кӱстенҷік кізі сағынған сағызын толдырып, чаза толдыра малларны ӧскіріп, тӧреен аалына, Асхыс аймаана паза Хакасияа позының тоғызынаң чахсы хозым идер. Алғапчабыс, чиит оолның чолы пу ниик нимес тоғыста азых ползын. Малды тӧреем, ӧскем малды. Кічігдең сығара маллар ӧскір, чазыда пол. Истіг дее аалда чуртапчам даа. Піс індігімде суулас чоғыл, суета чоғыл, хайда-да дее чӱгӱр, маңзырабинчазың, киректерің тузында итчезің. Ну, таңдағы халғыспин пӱӱн ит саларға кирек, ит салчазың пӱӱн.